בעזר השם מסכת חגיגה דף ז, מיר שטייען דף ו' עמוד ב', די לעצטע שורה, תנן התם, מיר האבן געלערנט אין משנה מסכת פאה, די ערשטע משנה, אלו דברים שאין להם שיעור, ס'איז דא מצוות אין די תורה וואס איז נישט געבויט אויף א שיעור מדאורייתא, ס'הייסט מען קען יוצא זיין אפילו מיט א כל שהוא, און מען קען מוסיף זיין מצד שני אסאך און ס'ווערט א חלק פון די מצוה. זאגט די משנה, מיר גייען אריבער דף ז עמוד א', הפאה, אז איינער שניידט א פעלד, איז דארף ער לאזן די עק פון דעם פעלד, איז מדאורייתא איז נישטא קיין שיעור, דאס הייסט אפילו גאר ביסל, און אפילו מאכט כל שדהו פאה, קען עס זיין, ס'איז נישטא קיין שיעור צו פאה, מדרבנן האט מען געמאכט ס'זאל זיין אחד משישים, הביכורים, די תורה זאגט ולקחתם מראשית כל פרי האדמה, שטייט נישט וויפיל, איז מצד די דאורייתא קענסטו ברענגען גרגר אחד, אדער קענסטו מאכן די גאנצע שדה ביכורים, דאס איז די צווייטע, והראיון, ראיון איז בעצם דער חלק וואס איז נוגע אין מסכת חגיגה, ס'מיינט מצות ראיה, זיך קומען זען אין די עזרה, וועלן מיר זען אין די גמרא, דאס גייט זיין די עיקר שקלא וטריא דא אויף עמוד א', וואס מיינט אז ראיה האט נישט קיין שיעור, דאס וועלן מיר זען, און שפעטער שטייט גמילות חסדים, א קלייניגקייט הייסט גמילות חסדים, און גמילות חסדים האט נישט קיין שיעור וויפיל, קען דאך עוסק זיין גמילות חסדים אן א שיעור, ותלמוד תורה, תלמוד תורה איז והגית בו יומם ולילה, עס האט נישט קיין שום שיעור דער ענין פון לערנען, מצד שני אויב איינער איז א טרוד מיט אלעס קען מען אפילו יוצא זיין בקריאת שמע שחרית וערבית, אויב דאס איז וואס ער קען, נישט א זאך וואס איז תלוי בשיעור, ס'איז א מורא'דיגע עומק, דער רשימה פון זאכן איז נישט נאר א טעכנישע זאך, ווייל וואס מען דארף צוזאמרעכענען זאכן, דאס האט נישט קיין שיעור, דאס האט נישט קיין שיעור, וואס איז וואס די וויכטיגקייט פון דעם, ס'איז דאך נישט די זעלבע סארט שיעורים וואס מען רעדט דא, דא רעדסטו וועגן א שיעור פון וויפיל מען דארף לערנען, און דאס רעדסטו וויפיל תבואה, וואס א שייכות האט די צוויי זאכן, אבער די משנה זאגט אונז אז ס'דא אזעלכע סארט מצוות וואס זענען געבליבן מער רוחניות'דיג אין די גדרי המצוה, ס'איז דא מצוות וואס איז שוין אינעם סדר פון מקום וזמן, ס'איז שוין אויסגעשטעלט מדאורייתא, אזוי פיל יא, אזוי פיל נישט, דאס הייסט עס טון מער, עס איז נישט גארנישט צולייגן. ס'איז דא א גאנצע נושא, דער מהרש"ם אין דעת תורה רעדט וועגן דעם, וועגן ציצית, וועגן צו ציצית יש לו שיעור, א גאנצע נקודת הדברים אז ביי ציצית, אז דאס צולייגן אויף די ציצית, איז נישט דא מער די ציצית, ציצית האט א גדר וויפיל די בגד און וויפיל די, עס צו מאכן מער. האסט נישט געמאכט מער די מצוה, אפילו האסט געמאכט א לאנגע בגד, האסט געמאכט, האסט נישט געמאכט די מצוה מער. וואס האט זיך געמאכט חוטים? נע, מער חוטים איז בל תוסיף, די בגד. נאך א בגד. נאך א בגד. איז דער מהרש"ם רעדט וועגן דעם, צו ס'איז, צו ס'איז, אז לכאורה הידור מצוה יא דא, מ'זעט דאך ביי כסת, די גמרא ברענגט עס דארטן, אז ס'איז יא דא א הידור מצוה אין דעם ענין, אבער ס'איז הידור מצוה. די משנה דא זאגט א פינטל. ס'איז דא מצוות וואס דער גדר המצוה, דאס הייסט די מציאות פון די מצוה האט גארנישט מיט דעם הגבלה פון דעם אז זאל זיין מוגבל אין א ענין וואס האט א שייכות מיט די גדרי עולם הזה. ס'איז נישט דא מער ווייניגער, וויפיל דו טוסט פון דעם, ס'טון משהו איז די מצוה, ס'טון מער און מער און מער און מער, ס'אלץ איז א חלק פון די מצוה. האט נישט קיין שיעור. אמר רבי, שוין, דאס איז די משנה. זאגט די גמרא, אמר רבי יוחנן, כי סבורין אנו לומר הראיון אין לו שיעור למעלה. אנהויב האבן מיר געמיינט צו זאגן אז אין לו שיעור וואס עס שטייט דא מיינט אויף וויפיל מען קען משקיע זיין אינעם קרבן וואס מען ברענגט דעם עולת ראיה, אבל יש לו שיעור למטה. אונז פלעגן לערנען אז ס'איז דא מדאורייתא א שיעור די מינימום וויפיל מען דארף צאלן פאר די קרבנות וואס מען ברענגט ווען מען קומט זיך זען אין די בית המקדש. דאס הייסט רבי יוחנן האט געלערנט אז וואס עס שטייט אין די משנה לויט בית הלל אז די עולת ראיה איז מעה כסף איז א דאורייתא, ווייניגער נישט קיין עולה. איי די משנה זאגט אין לו שיעור, אין לו שיעור גייט אויף ארויף, אבער די מינימום איז יא דא. אזוי פלעגן אונז לערנען עד שבא רבי אושעיא ברבי, ביז רבי אושעיא די גדול הדור איז געקומען ולימד, הראיון אין לו שיעור לא למעלה ולא למטה, אז מדאורייתא קען א עולת ראיה זיין ווערט די ווינציגסטע, ס'האט נישט קיין שום שיעור. און אויך נישט ארויף, ס'קען זיין ווערט גאר גאר אסאך, אבל מסגורה שאמרו חכמים הראיה מעה כסף והחגיגה שתי כסף. רבי אושעיא ברבי האט אונז אויסגעלערנט אז דער שיעור אין אונזער משנה איז נאר א שפעטערדיגע צוגעלייגטע שיעור, אזוי ווי מ'האט צוגעלייגט א שיעור אויך אין פאה און אויך אין ביכורים שפעטער, אבער מדאורייתא איז עולת ראיה האט נישט קיין שיעור וויפיל ס'דארף זיין ווערט דער קרבן, נישט מינימום און נישט וויפיל נישט למעלה און נישט למטה. שוין, איז דאס איז די טייטש פון די ווארט ראיון אין לו שיעור לא למעלה ולא למטה. זאגט די גמרא מאי הראיון? איז רש"י מסביר אז עס שטייט דא נישט ראיה, נאר ס'שטייט הראיון וואס דאס איז עפעס א לשון וואס איז כולל נאך עפעס. ביז יעצט האט מען געטייטשט הראיון וויפיל געלט דארף מען צאלן פאר די קרבן וואס מען ברענגט ווען מען טוט די מצוה פון עולת ראיה, פון פון ראיה. אבער ראיון מיינט עס איז כולל נאך. וואס נאך איז דאס כולל? איז די גמרא זאגט אז ס'איז כולל דעם ענין פון וויפיל מאל מען קומט אריין אינעווייניג אין די עזרה. וואס הייסט? די גמרא גייט האבן א מחלוקת צו יעדע מאל מ'קומט אריין אין די עזרה ברענגט מען א קרבן. רבי יוחנן אמר ראיית פנים בעזרה. וואס מיינט די ווערטער ראיית פנים בעזרה? איז רש"י זאגט, כמה פעמים שהוא חפץ בא ומראה עצמו בעזרה, וויפיל מאל דו ווילסט קענסטו קומען אין די עזרה אפילו אן א קרבן, ואין צריך להביא קרבן בכל ראיה וראיה. דארפסט נישט יעדע מאל ברענגען א קרבן. ראיית פנים בעזרה. נאר די ערשטע מאל האסטו געדארפט ברענגען, אבער שפעטער דארפסטו שוין נישט ברענגען יעדע מאל. וריש לקיש אמר ראיית פנים בקרבן, אז יעדע מאל דו קומסט דארפסטו ברענגען א קרבן, בכל פעם ופעם מוזטו ברענגען א קרבן. איז פאר מען שטעלט אויס דארף מען גלייך מסביר זיין ווי די גמרא זאגט, לאמיר בעסער מסביר זיין דער זאך אליין, בעיקר הרגל, דאס הייסט יום טוב ראשון כולי עלמא לא פליגי די ראיית פנים מוז זיין מיט א קרבן. א מחלוקת אחרונים, צו יעדן מאל די ערשטע טאג, צו די ערשטע מאל די ערשטע טאג, א גרויסע מחלוקת. וואס איז א קרבן? נאכאמאל, די ערשטע מאל וואס ער קומט אריין די ערשטע טאג, אוודאי ברענגט ער א עולת ראיה. אויב ער קומט מער ווי איין מאל דער ערשטע טאג, איז א מחלוקת אין די אחרונים צו ער דארף צו דאס ליגט אין די ווערטער בעיקר הרגל. אבער די ערשטע טאג, כולי עלמא לא פליגי אז ער מוז ווען ער קומט אריין מוז ער ברענגען א קרבן. כי פליגי בשאר ימות הרגל. שאלה איז אויב קומט ער נאכאמאל אין די אנדערע טעג פון דעם יום טוב, איז די מחלוקת פון רבי יוחנן וריש לקיש אזוי, דאס איז זיכער אז כל היכא דאתא ואייתי, אויב האט ער געברענגט נאכאמאל א עולת ראיה, כולי עלמא לא פליגי דמקבלינן מיניה, מען מעג ברענגען נאך, כי פליגי דאתא ולא אייתי, אויב ער איז געקומען נאכאמאל חול המועד אין די עזרה און האט נישט געברענגט א קרבן, רבי יוחנן סבר ראיית פנים מיינט ווי אזוי דו ווילסט, דו קענסט קומען צו די עזרה אפילו נאר מיט דעם פנים, לכל אימת דאתי אז דו קומסט נאכמאל לא צריך לאתויי דארף איך נישט ברענגען נאך א קרבן, ריש לקיש אמר ראיית פנים בקרבן, דאס מיינט, דכל אימת דאתי צריך לאתויי, ווען דו קומסט אריין אין די עזרה נאכאמאל דארפסטו ברענגען נאכאמאל א קרבן. אין אנדערע ווערטער, ריש לקיש האט מרחיב געווען די ווארט רעיון אין לו שיעור. לאמיר צוריק גיין צו די משנה, די טייטש, רעיון אין לו שיעור. אין לו שיעור מיינט, לויט ריש לקיש, נישט דא קיין שיעור צו וויפיל קרבנות, ווייל יעדע מאל דו קומסט דארפסטו ברענגען נאכאמאל א קרבן, נישט קיין שיעור, קענסט קומען נאך און נאך און נאך, און דו וועסט זיין מחויב יעדע מאל א קרבן. אלס למעלה, אלס למעלה, נישט למטה. אלס גייט, ס'גייט אויף למעלה, אין לו שיעור למעלה, אין לו שיעור למעלה, דאס הייסט, וויפיל וויפיל קרבנות איז נישטא, וויפיל מאל דו קומסט, וואס האט רבי יוחנן געלערנט? עולת ראיה. נאך א עולת ראיה, נאך עולת ראיה, ווייל פשט איז אזוי, ער האט אפגעלערנט שטייט ולא ראו פני ריקם, אזוי לערנט אבער ריש לקיש, איז דו קומסט קען נישט זיין ריקם, דו קומסט נאכאמאל קען נאכאמאל זיין נישט זיין ריקם, איז וויפיל מאל דו קומסט אזויפיל קרבנות דארפסטו ברענגען, רבי יוחנן האט געלערנט אז אין לו שיעור גייט נישט ארויף אויף דעם חיוב פון קרבן, אין לו שיעור וויפיל מאל דו קענסט מקיים זיין די מצות ראיה פון קומען נאכאמאל זיך זען, דער אייבערשטער זאל דיר נאכאמאל זען, ווייל די ערשטע מאל האסטו שוין געברענגט דעם קרבן. יעצט, ס'איז נישט ריקם, ס'איז נישט ריקם, ווייל איך בין נישט געקומען ריקם, איך האב שוין געברענגט. פשט איז אזוי, איינער האט געברענגט שלח מנות פורים לאמיר זאגן צו יענעם, שפעטער ער גייט אריין ער קומט צוריק נאכאמאל, פרעגט אים ברענגסט נישט שלח מנות? וואס זאגט ער, איך האב שוין געברענגט אינדערפרי, איך האב געברענגט א גרויסע שלח מנות. די אלע מאל וואס ער קומט, לויט רבי יוחנן הייסט נישט ריקם, ווייל ס'איז נגרר אטא די קרבן וואס דו האסט שוין געברענגט. יא, יא. יא, יעדע מאל ער קומט אבער האט ער די מצוה, מען זעט קלאר אין די גמרא אז ס'איז נכלל אין די מצוה, ס'רעכנט זיך ראיה, ס'הייסט אין לו שיעור, ס'איז נישט איין מאל, ס'איז ער קומט נאכאמאל און נאכאמאל אין לו שיעור, און דאס איז זיכער, לאמיר מאכן סדר, דאס איז קלאר אז רעיון אין לו שיעור האט געמיינט וויפיל געלט די קרבן זאל זיין ווערט, דאס האט מען געלערנט פריער פאר מ'האט אריינגעגאנגען אין די גאנצע שקלא וטריא, דאס איז די ערשטע זאך, און דאס בלייבט אין לו שיעור לא למעלה ולא למטה. וויפיל ווערד דארף האבן דעם קרבן? אבער ווייל ס'שטייט א רעיון נישט ראיה, איז נכלל נאך א זאך, אז דעם עצם גדר פון מקיים די מצוה איז א זאך וואס אין לו שיעור. און ס'איז זיכער מיינט אין לו שיעור אז ער קען קומען וויפיל מאל ער וויל און מקיים די מצוה. נאר ריש לקיש לייגט צו צו דעם, ס'מיינט אויך אז אין לו שיעור אז יעדע מאל דו קומסט מוזטו ברענגען א קרבן, דאס איז אויך נכלל אין דעם רעיון. דעם קרבן איז מען גלייך מקריב צו קען עס באהאלטן. מ'איז אוודאי מקריב דעם קרבן, דאס מיינט ברענגען א קרבן, סתם באהאלטן הייסט נישט ער האט געברענגט א קרבן. איתיביה ריש לקיש לרבי יוחנן, האט ריש לקיש געפרעגט רבי יוחנן, שטייט דאך ולא ראו פני ריקם. פרעגט ריש לקיש רבי יוחנן, ווי קענסטו טייטשן א פסוק? ווי קען ער קומען מאנטאג דינסטאג חול המועד און ס'איז נישט אן א קרבן? ענטפערט די גמרא, אמר ליה בעיקר הרגל, די פסוק רעדט בעיקר הרגל. די עיקר הרגל קענסט נישט זיין ריקם, אלע אנדערע טעג, אפילו דו קומסט וועט זיך עס נישט רעכענען קיין ריקם, אדער מען קען טייטשן אז די תורה האט נישט גערעדט בכלל וועגן די אנדערע טעג אז ס'איז דא א ציווי זאלסט נישט קומען ריקם, בעיקר הרגל מוזטו קומען מיט דעם קרבן. זאגט די גמרא ווייטער איתיביה שטייט א ברייתא, ווי שטייט אין פסוק ולא יראו פני ריקם אין פרשת משפטים. איתיביה ולא יראו פני ריקם, זאגט די ברייתא בזבחים, דאס הייסט, וואס איז געקומען ריקם? א מענטש וועט קומען מיט בלומען, א מענטש וועט קומען מיט איך ווייס וואס, דאס הייסט נישט, דאס הייסט נישט געברענגט. ולא יראו פני ריקם מיינט דווקא בזבחים, זבחים מיינט דארף שניידן מיט א מעסער, דאס מיינט דארף זיין א בהמה, א עוף למשל אפילו ס'איז א קרבן, א מנחה, הייסט נישט אז דו ביסט געקומען מיט עפעס, ווייל ס'דארף זיין מיט א קרבן וואס זבחים, זבחים מיינט מ'שניידט עס מיט א סכין. א עוף איז מליקה. אתה אומר בזבחים אין אלא בעופות ומנחות, אפשר דאך, אפשר ווער האט דיר געזאגט דאס? אפשר קען מען יא ברענגען עופות מיט מנחות, ס'איז דאך א קרבן מיט אלעס. ענטפערט די ברייתא, וידעינן, כ'וועל דיר זאגן ווי איך ווייס, ווייל דאס מען קען מאכן א עמידה בתורה צו עס דרש'נען. נאמרה חגיגה להדיוט, ונאמרה ראיה לגבוה, ס'איז א מה מצינו אזא. די די הדיוט דארף ברענגען א חגיגה אז ער זאל זיך פרייען, און די לגבוה דארפסטו ברענגען א ראיה, דאס הייסט פאר די אייבערשטער דארפסטו ברענגען א עולה. מה חגיגה האמורה להדיוט זבחים, דאס הייסט דער חלק וואס מען ברענגט פאר דער מענטש, דאס איז זבחים. ווי ווייסט מען ווייל ס'שטייט לא ילין חלב חגי עד בוקר, אויך אין פרשת משפטים רעדט מען אז ס'איז דא חלב, חלב איז נאר דא ביי א קרבן ביי א בהמה, איז דארט דארט שטייט חגי, מען רעדט וועגן די חגיגה האט חלב, דאס איז זיכער אז די חגיגה וואס דער איד ברענגט איז א בהמה וואס מען שעכט מיט א סכין, איז קען מען מאכן א מה מצינו אז די אנדערע קרבן וואס מען ברענגט לגבוה, אף ראיה האמורה לגבוה איז זבחים. דאס איז דער ערשטער חלק ברייתא, וואס האט סך הכל אויסגעבויט אז די מתנה וואס דו ברענגסט פארן אייבערשטן איש כמתנת ידו איז א קרבן וואס מען שעכט מיט א סכין. שפעטער זאגט די ברייתא ומה הן זבחים, עס קען דאך זיין א שלמים, אנדערע זאכן, תירוץ איז עולות. נאך א חלק, דער בהמה וואס דו ברענגסט מיט א סכין, עס דארף זיין א עולה. פרעגט די ברייתא אתה אומר עולות אינו אלא שלמים, אפשר א שלמים? ענטפערט אויף דעם די ברייתא וידעינן. כ'וועל אויף דעם אויך ברענגען א מה מצינו, נאמרה חגיגה להדיוט ונאמרה ראיה לגבוה, מען ברענגט דאך צוויי קרבנות איינער פאר די הדיוט איינער פאר די גבוה, מה חגיגה האמורה להדיוט בראוי לו, די חגיגה פאר דעם הדיוט איז א זאך וואס ער קען עסן, וואס איז פאר אים א זאך וואס ברענגט שמחה, אף ראיה האמורה לגבוה בראוי לו, ווייל דאס איז א זאך וואס איז כולל פאר דער אייבערשטער, דו ברענגסט דאך עס פארן אייבערשטן, ס'איז דאך א חלק פון דעם ראיית פני אדון, איז פאסיג אז מען זאל ברענגען אזא מין קרבן. איז אויב אזוי ווייסט די ברייתא שוין צוויי חלקים, אז מען ברענגט א זאך וואס מען שעכט מיט א סכין, און אז דער זאך איז א עולה. זאגט די ברייתא ווייטער נאך איין שורה, וכן בדין שלא יהא שולחנך מלא ושולחן רבך ריקם. און די סברה זאגט אויכט אזוי, אז ווען דו קומסט צום ארץ צום אייבערשטן דארפסטו ברענגען א קרבן, ווייל אז נישט, איז וואס הייסט, דו עסט און דו האסט נישט געברענגט פאר די אייבערשטן א עולת ראיה, פארוואס דארף מען עולת ראיה, דו האסט דאך די חגיגה מיט אלעס, דא א סברה, איז דער סברה בעצם זאגט איבער די פסוק ולא יראו פני ריקם, ס'איז א סברה אין דעם פסוק, אבער אנדערע אחרונים זענען מסביר אז די עיקר וואס מען ברענגט די גאנצע ברייתא איז צוליב די סברה. און מיר ווילן זאגן אזוי, אויב ולא יראו פני ריקם האט א סברה, אויב אזוי קומט אויס אז מען דארף עס ברענגען אלעמאל. אזוי ווי ריש לקיש, א גאנץ יום טוב, ווייל אז נישט איז ווען דו ביסט אינמיטן יום טוב דארטן און דו ברענגסט נישט דארטן ווי וואו די וואו ווערט פארענטפערט שולחנך מלא ושולחן רבך ריקם, איז דארף מען יעדע מאל ברענגען, דו קענסט נישט אריין קומען און גארנישט ברענגען פארן אייבערשטן, איז א קשיא אויף רבי יוחנן וואס זאגט אז א גאנצן יום טוב קען מען קומען אן גארנישט, אמר ליה בעיקר הרגל, האט רבי יוחנן געענטפערט דא אויך, ער האט אריינגעזעצט אין די ברייתא מיט די סברה מיט די גאנצע מעשה אז ס'גייט ארויף בעיקר הרגל. רבי עקיבא איגר פרעגט, האסט דאך געקענט לערנען פון די פריערדיגע קשיא ותשובה, אז מען רעדט דא וועגן עיקר הרגל, כמה פעמים פרעגט די גמרא קשיות, און אלעס ענטפערט די גמרא בעיקר הרגל. איז רבי עקיבא איגר מסביר די קשיא פון די גמרא געווען, אז לכאורה ס'איז נישט מסתבר אז מען רעדט סתם וועגן עיקר הרגל, ס'מוז זיין אז ס'איז דא עפעס א עפעס א חידוש וואס ער לייגט צו, ווייל אז נישט וואס לייגט ער צו אויף דעם פסוק? דאס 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 דאך די די ס'מוז דאך זיין אז אז מ'לייגט עפעס צו. אמת איז רבי עקיבא איגר זאגט עס אויף שפעטער. אויף די אויף די שורה דא איז די קשיא געווען אז לכאורה די ברייתא שטייט מער ווי די משנה. די ברייתא זאגט אז דא א סברה. און די און די גמרא ענטפערט אז דער סברה קען ווערן פארענטפערט מיט די ערשטע. לאמיר לאזן רבי עקיבא איגר אויף רבי עקיבא איגר זאגט עס אויף די קומענדיגע מיתיבי. אבער לאמיר פארשטיין די שקלא וטריא אן רבי עקיבא איגר. די גמרא דא זאגט אזוי, מיט די הוה אמינא האט מען געפרעגט, ווייל מען האט געהאלטן אז דער סברה איז א זאך וואס איז נישט קיין חילוק די ערשטע טאג פון די צווייטע טאג. און די תשובה פון די גמרא איז, אז דו האסט געברענגט לרבך די ערשטע טאג, קען מען שוין נישט האבן קיין טענה אויף דיר אפילו דו האסט פלייש שפעטער. דו האסט ווייטער שפעטער פלייש, אבער דו האסט שוין געברענגט פאר דיין רב, ס'איז שוין נישט, די מסקנא זאגט מען אז דער סברה ווערט נתקיים אפילו דו ברענגסט נישט שפעטער. זאגט די גמרא, איתיביה רבי יוסי ברבי יהודה אומר דא א ברייתא, ריש לקיש פרעגט רבי יוחנן, שטייט שלש רגלים בשנה נצטוו ישראל לעלות ברגל, חג המצות, חג השבועות וחג הסוכות. שטייט אין די ברייתא ואין נראין חצאין, באלד וועלן מיר זען וואס דאס מיינט, קען נישט קומען האלב, מיר זען וואס דאס מיינט באלד, משום שנאמר כל זכורך, ואין כל זכורך אלע, ואין נראין ריקנין, משום שנאמר לא יראו פני ריקם. קען נישט קומען ליידיגערהייט ווייל שטייט לא יראו פני ריקם. זעט מען אז מ'דארף ברענגען אלע טאג, אמר ליה בעיקר לרגל כתיב. איז דא פרעגט רבי עקיבא אייגער וואס האט ער דא צוגעלייגט? מ'מוז קומען מיט א קרבן ווייל ס'שטייט לא יראו פני ריקם. ענטפערט רבי יוחנן אז ס'רעדט זיך פון בעיקר לרגל, בסדר דאס האט ער שוין געזאגט, דאס האט מען שוין געזען אין די ערשטע ברייתא. זאגט רבי עקיבא אייגער א פשט אזוי, די גמרא האט געהאלטן די שאלה אז אויב רבי יוסי ברבי יהודה זאגט איבער די פסוק וואס זאגט ער? ס'איז נישט נאר א קשיא אויף אונז אויף וואס אונז ברענגען די ברייתא, קענסטו זאגן פשט אין די ברייתא? וואס וויל רבי יוסי ברבי יהודה זאגן? ער שטעלט אויף די בית מדרש, ער גייט זאגן א שיעור, וואס דער שיעור? מען מוז ברענגען א קרבן, ווייל ס'שטייט לא יראו פני ריקם, האסט דאך גארנישט געזאגט. האט מען פארשטאנען אז מסתמא האט ער געזאגט עפעס א חידוש, אז מען דארף ברענגען אלע טאג, עפעס האט ער געוואלט זאגן מער, איז דאס א קשיא אויף רבי יוחנן? ענטפערט רבי יוחנן, איך בין מסכים צו דיר אז מסתמא זאגט ער עפעס מער, אבער נישט וואס דו טראכסט, נאר א אנדערע חידוש. זאגט רבי עקיבא אייגער, דו ווייסט וואס מסתמא דער טרפון האט געהאלטן? אז לו יצוייר א מענטש ווייסט אז ער קען נישט קומען מיט א קרבן, אדער גארנישט, אדער קומט ער אן א קרבן. דאס איז די צוויי אפציעס, ער האט נישט קיין געלט, ער האט נישט קיין קרבן, עס איז נישט שייך במציאות. וואס דארף אזא סארט איד טון? ער זאל קומען אין די עזרה? ער זאל נישט קומען אין די עזרה. למעשה, א מענטש שטייט צו יום טוב וויל ער עולה רגל זיין, משיח איז געקומען ערב יום טוב און ער קען נישט שאפן קיין קרבן, ער לויפט און ער וויל אריינגיין אין די עזרה מקיים זיין לא יראה כל זכורך, אבער האט נישט קיין קרבן. איז די גמרא האט פארשטאנען, דאס הייסט אז דאס וואס רבי יוסי ברבי יהודה זאגן, מען קען נישט, מען קען נישט, דו ביסט עובר אויף א לאו אויב דו קומסט אריין, לא יראו פני ריקם. ס'איז נישט פשט איז אז אויב נישט זאלסטו כאטש מקיים זיין דעם עשה פון יראה כל זכורך, האסט גארנישט מקיים געווען, דו קענסט נישט אריינקומען בשום פנים ואופן נישט. איז אויב אויב די פסוק קומט דא זאגן האסטו שוין נישט קיין ראיה אז די פסוק וויל עפעס מרחיב זיין צו אנדערע טעג, די פסוק רעדט נאר וועגן בעיקר הרגל. איתיביה רבי יוחנן ריש לקיש, ס'איז געווען דריי קשיות אויף די אויף די זעלבע סגנון, ריש לקיש האט געפרעגט רבי יוחנן פון ולא יראו פני ריקם, אלע דריי קשיות האט מען געענטפערט מיט בעיקר רגל כתיב, יעצט גייט פארקערט, איתיביה רבי יוחנן לריש לקיש, שטייט יראה, איך מיין שטייט יראה אבער מען קען עס לערנען יראה, לערנט מען מה אני בחינם אף אתה בחינם. דער אייבערשטער ברענגט נישט גארנישט צו דיר, דו קענסט קומען צו דער אייבערשטער אן גארנישט, מען מעג קומען צו די בר מצוה אן קויפן א מתנה פאר די בר מצוה בחור, מען מעג! דער רבי יוחנן זאגט אז אין די פסוק שטייט יראה וואס מען קען עס טייטשן יראה יראה, מען מעג קומען אין בית המקדש אן א קרבן, אה, איי וואס הייסט? עס שטייט דאך אין די תורה מען מוז קומען מיט א קרבן, וואס איז די פשט? די גמרא זאגט אז ס'מיינט אנדערע טעג, ס'מיינט אז אמאל, א ראיה צו רבי יוחנן. ס'איז א ראיה צו רבי יוחנן, איינמאל דארפסטו ברענגען טאקע, אלע אנדערע מאלן קענסטו קומען בחינם. איז די גמרא צוריק די קשיא טאקע פרעגט אויף די גאנצע מעשה. רבי יוחנן איז דער וואס האט עס אויך, ס'איז געקומען דא אויף די קשיא פון יענעם זייט. מען קען נישט לערנען אז מען מוז אלעמאל ברענגען א קרבן, דאס קען נישט זיין. ווייל ס'שטייט בפירוש א ברייתא אז מען מוז נישט אלעמאל ברענגען א קרבן. אלא מוז מען זאגן אז די מחלוקת איז אנדערש. כל היכא דאתא ולא אייתי דכולי עלמא לא פליגי דעייל ומתחזי ונפיק. אויב א מענטש איז געקומען און ער האט נישט געברענגט א קרבן, נו, ער קען אריינקומען אינעווייניג אן א קרבן, בסדר. אנדערע זאגן אז אפילו די ערשטע טאג, אנדערע זאגן אז מען רעדט דא וועגן אלע אנדערע טעג, ס'איז דא, די גמרא זאגט נישט בעיקר הרגל, די גמרא מאכט נישט יעצט דער חילוק. אבער לאמיר זאגן נאכדעם וואס ער האט געברענגט דעם קרבן די ערשטע מאל. ערשטע מאל האט געברענגט א קרבן, יעצט פון יענע סעקונדע און ווייטער, דאס איז זיכער אז ער קען קומען וויפיל מאל ער וויל און אפילו ער האט נישט געברענגט קיין קרבן איז בסדר, דאס איז נישט קיין מחלוקת, ווייל בחינם, ברגע וואס האסט שוין געברענגט איינמאל א עולה, איז בחינם, דו קענסט קומען בחינם. איז וואס די מחלוקת? כי פליגי דאתא ואייתי. ער האט יא געברענגט רבי יוחנן דאמר ראיית פנים בעזרה האלט, ראיית פנים הוא דאין לה שיעור, דו קענסט קומען וויפיל מאל ראיית פנים, אבער לקרבן יש לה שיעור. מען טאר נישט ברענגען נאכאמאל א קרבן און אויב יא ביסטו עובר אויף בל תוסיף, אזוי שטייט אין תוס' דא און רש"י שפעטער, מען טאר נישט, דאס מיינט יש לה שיעור, הרי הן אין לה שיעור, האט רבי יוחנן געקומען זאגן האלא, דאס איז וויפיל מאל דו קענסט קומען זיך מתראה זיין. ס'דא א משנה הרי הן אין לה שיעור, ס'רעדט נאר דעם פנים, פאר דעם שטייט נישט הראיה, שטייט הרי הן זאלסט וויסן, נאר די פנים. אבער וויפיל קרבנות, מ'קען נישט ברענגען וויפיל קרבנות מ'וויל, ביסט עובר. זאגט די גמרא וריש לקיש אמר ראיית פנים אפילו מיט א קרבן, דאפילו קרבן נמי אין לו שיעור, איז דאס איז די מסקנת הגמרא אז די מחלוקת איז צו מ'מעג. אבער ס'איז זיכער מען מוז נישט, ווייל ס'דא א ברייתא וואס שטייט מה אני בחינם אף אתה בחינם. אהא. א אנדערע קרבן, עולת ראיה טארסטו נישט ברענגען. א עולה, א עולה איז סתם א נדבה. אבער אויב דו ווילסט ברענגען א עולה מצד דעם ענין פון ראיה, דאס קען מען נישט ברענגען. די גמרא שפעטער ברענגט, ס'איז דא א חילוק צווישן סתם מיט מפרש, נישט דא, אבער שפעטער. זאגט די הייליגע גמרא ווייטער, איתיביה, איך וועל דיר פרעגן א קשיא. הוקר רגלך מבית רעך, שלמה המלך חכם מכל אדם זאגט אין משלי אז א מענטש זאל זיך דערווייטערן, גיי נישט צופיל, פן ישבעך ושנאך. דו ביסט צו א אפטע גאסט, פארלירט די די כבוד, א גאסט איז גוט צו קומען מפעם לפעם, עלטערן ווילן זען די קינדער מיט די אייניקלעך אבער מען איז אנגעלייגט אויף זיי א גאנצן טאג און א גאנצע נאכט, יא, מוצאי שבת, מען שיקט זיי אמאל, אמאל ביי שלש סעודות הייבט מען שוין אן פאקן, פליט שוין פון דא, גיי, הוקר רגלך, ס'זאל זיין א יקרות, ס'זאל זיין, גיי נישט אזוי אפט, אזוי דער פסוק אין משלי, ס'ווערט געטייטשט אויך אויפן בית המקדש, אז א מענטש זאל נישט קומען אזוי. מען זאל נישט, מען זאל נישט אזוי קומען, וואס מיינט דאס? איז די גמרא פארשטייט, אז קען זיין אז ס'מיינט דעם ענין, מען זאל נישט ברענגען צופיל קרבנות, א ראיה צו רבי יוחנן, ברענג נישט צופיל קרבנות, זאגט די גמרא ס'איז נישט קיין ראיה, התם בחטאות ואשמות, ס'מיינט צו זאגן אז זינדיג אביסל ווייניגער, אזוי זאלסט נישט זאלסט נישט דארפן ברענגען, זיי מיר נישט דא קיין אפטע גאסט, אזוי ער האלט זיך גרויס ער קומט אין בית המקדש אלע מאנטאג דאנערשטאג, טו מיר א טובה, ס'דארף נישט קענען פאסירן צו אפט זאלסט ברענגען א חטאת מיט א אשם. איי חטאת ואשם קומען אויף א שוגג, איז וואס איז מאכט נישט שוגג, ס'איז געווען א שוגג, זאגט די מהרשא דא אויפן פלאץ, לערן, טו מיר א טובה און לערן הלכות שבת, אז זאלסט נישט האבן קיין שוגג'ס אלע שבת, אזוי זאגט די מהרשא דא אויפן פלאץ. יא שבת, ער זאגט עס אויף שבת. יא, על כל פנים, איז איז הוקר רגלך, עס דארף נישט זיין אז זאל זיין דארטן מיט חטאות ואשמות, אבער עולה וויפיל עולת ראיה נישט קיין ראיה. כדר' לוי, ס'איז א ראיה דער פשט, דאס הייסט, דער אוקימתא אז דער פסוק הוקר רגלך רעדט נאר חטאות ואשמות, איז נישט נאר צוליב אונזער שקלא וטריא, און ס'איז נישט נאר א תירוץ וואס ריש לקיש וועט געבן, נאר כדר' לוי, ער האט שוין געפרעגט סתם אזוי, דר' לוי רמי, כתיב הוקר רגלך מבית רעך מצד אחד שטייט אז מען זאל נישט ברענגען צופיל, וכתיב א אנדערע פסוק הבא ביתך בעולות, וואס איז א לשון אזוי פון קומען ביתך, ביתך מיינט א גאנצע צייט, תירוץ איז לא קשיא כאן בחטאות ואשמות כאן בעולות ושלמים, וואס ריש לקיש זאגט אז דער עולות דא מיינט עולת ראיה אויך, הבא ביתך בעולות מיינט איך קום צו דיין שטוב זיך מתראה זיין מיט א עולה. ס'איז נישט נאר סתם אז ער האט געברענגט א עולה. איז איז ר' לוי האט שוין געזאגט ס'איז דא עולות ושלמים דארטן יא חטאות ואשמות נישט. אתה אומר בחטאות ואשמות אינו אלא בעולות ושלמים. כשהוא אומר הבא ביתך בעולות אשלם לך נדרי. דער פסוק אין תהילים זאגט דאך א לשון פון נדרים הרי עולות ושלמים אמור. ומה אני מקיים הוקר רגלך מבית רעך בחטאות ואשמות הכתוב מדבר. די המשך הפסוק זעסטו קלאר אז אז עולות איז גוט נדרים איז געשמאק און געוואלדיג אבער חטאות ואשמות דארף זיין וואס ווייניגער. שוין. למעשה אין די שקלא וטריא פון די גמרא איז געבליבן לכאורה די מסקנא אז אלע האלטן אז מען דארף נישט ברענגען מער ווי איין עולת ראיה, ריש לקיש האלט אז מען קען ברענגען וויפיל עולת ראיות מען וויל. און רבי יוחנן זאגט מען טאר נישט ברענגען מער ווי דעם. אין די רמב"ם ווערט גע'פסק'נט אז מען דארף נאר ברענגען איין מאל. ער רעדט נישט וועגן די צו ס'איז מ'קען ברענגען מער צו נישט, צו ס'איז בל תוסיף, ער זאגט מ'דארף נאר ברענגען איין מאל. אנדערע ווי ס'איז א גרויסע מחלוקת פון וואו דער רמב"ם ווי וועם האט ער גע'פסק'נט, נארמאל רבי יוחנן וריש לקיש הלכה כרבי יוחנן. איז אנדערע זאגן ער האט געלערנט ווי לישנא קמא. ער האט גענומען ער האט גענומען למעשה ווי לישנא קמא, דער רמב"ם. אזוי איז דא עפעס א שטיקל משמעות. און רבי יוחנן זאגט אז לא צריך לאתויי. אויב מען פסק'נט נישט, דאס איז דער נוסח הרמב"ם, קענסט קומען איינמאל ברענגסטו א קרבן, די אנדערע מאל דארפסטו שוין נישט ברענגען א קרבן. זאגט די הייליגע גמרא ווייטער, ואין נראין חצאים, א אינטערעסאנטע אויסדרוק וואס איז געשטאנען אין א ברייתא, וואס דער ברייתא איז געווען בדרך אגב, ס'איז נישט די משנה, גייט אויף א ברייתא, מען קען נישט קומען האלב, ווי קומט מען האלב? סבר רב יוסף למימר מאן דאית ליה עשרה בנים, לא ליזכו האידנא חמישה ולמחר חמישה. קוקט אריין אין רש"י. ואי לאו הכי, וואס איז חצאין? דאס איז אלע דארפן דאך קומען. נו, קען דאך נישט זיין אז אז האלב זאלן קומען האלב נישט, כל זכורך. רב יוסף געטראכט, א פשט איז, מ'זאל נישט זאגן אז האלב זאלן קומען היינט, איינס זאלן קומען שפעטער. אזוי אזוי האט ער געטראכט. אז מען מוז קומען אלע צוזאמען, נישט איינער, נישט א חלק היינט א חלק מארגן. מיר גייען דף ז' עמוד ב', אמר ליה אביי, אז דאס אויך קען מען נישט. אזוי ווי דו האסט פארשטאנען אז אלע דארפן קומען ווען שטייט כל זכורך, קענסטו אויך ממילא פארשטיין אן דעם ברייתא אויך אז אלע דארפן קומען די ערשטע טאג. פשיטא, ווייל הי מינייהו משרת להו פושעים, והאי מינייהו משרת להו זריזים. אנדערע זאגן מ'דארף גורס זיין שפלים. אבער עס איז זיכער אז איינער וואס פארזוימט זיך האט עפעס אזא מין נישט קיין געשמאקע תואר, פושעים, זאגט ער רש"י זאגט וואס הייסט מאחר שחייב את כולן, דא אויבן ז' עמוד ב', אנא ידענא דכל אחד צריך לזרז את עצמו, דהיאך יאמר האב לאלו הוי זריזים ולאלו הוי עצלין. וואס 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 מיינט אזא מין אזא מין מהלך? אינטערעסאנטע הוה אמינא, הא? וואס מיינט עס? שטייט א פסוק כל זכורך אז אין נראין חצאים. וואס מיינט די ברייתא? מ'קען נישט פארשטיין טייטש. וואס קען מיינען די ברייתא? האט אביי געזאגט די ברייתא מיט די פסוק האט גארנישט מיט דעם ענין. ווער ס'איז מחויב צו קומען זאל קומען די ערשטע הזדמנות ער קען קומען. ס'קען נישט זיין די ברייתא דארף אונז דערציילן עפעס אז אז מ'זאל קומען אלע פרי. איך מיין דאך דאס איז די אלף בית אז דאס איז אידישקייט. זאגט די גמרא, אלא קרא למאי אתא לכדאחרים, דתניא אחרים אומרים, אחרים זאגן המקמץ, איינער וואס ער קלייבט צאם פון פון א בהמה, שמוץ פון א בהמה והמצרף נחושת, ער שמעלצט צאם נחושת הבורסי ארבעט צו רייניגען די עורות, עס מעבד זיין הייסט עס, פטורים מן הריחות, זיי אלע האבן זייער נישט קיין גוטע ריח. שוין געהאט די אחרים שנאמר כל זכורך מי שיכול לעלות עם כל זכורך יצאו אלו זענען פטור מן הראיה אין די מצב שאין יכולים לעלות עם כל זכורך זיי קענען דאך נישט גיין צוזאמען מיט אלע רשי האט א אינטערעסאנטע שפראך רשי זאגט ס'הייסט אויך אין נראין לחצאין ווייל ווער ס'קען נישט קומען די גאנצע עולם וועט מוזן מאכן א אייגענע חבורה כגון אלו שיעשו חבורה מועט חבורה לעצמן ס'האט עפעס אזא א חבורה פון די חברה, זיי קענען נישט ארויפקומען אויבן צוזאמען מיט אלע, ווייל מ'קען דאך נישט שטיין לעבן זיי. איז אין נראין חצאים. איז וואס זאל מען טון? האט מען געהאט די רמב"ם זאגט רייניג זיך און קום, אז דו קענסט זיך נישט רייניגן בלייב אין שטוב. ס'איז אזא. דאס איז א, או, איינער וואס איז מחויב בידוד. אזא אזא מין מציאות ער קען נישט קומען מיט אלע. אבער אנדערע מצוות קען ער טון אליין, דא האט א נייע פסוק כל זכורך, דארפסט עס קענען טון מיט אלעמען. דו דארפסט עס קענען טון מיט אלעמען. ס'איז די צורת המצוה צו עס טון, צו עס טון מיט כלל ישראל, ס'איז מעכב אין די מצוה, אז די די ס'איז ראיה מיינט אז די כלל ישראל זעט דער אייבערשטער, יראה כל זכורך. ס'איז נישט אז איינער איז געקומען אליין, מ'איז געקומען. אויב דו קענסט נישט דאס טון אויף דעם צורה ביסטו פטור מן הראיה. פטור מן הראיה, ביסט פטור אם ירצה השם. קומענדיגע יום טוב, איך ווייס וועסט טרעפן א נייע ארבעט. יא. ליידער ליידער. אמאל איז דא ארבעטן וואס רוחניות'דיג איז דאס א מקמץ והמצרף נחושת והבורסקי. ס'איז רוחניות'דיג גייט א זייער זייער נישט קיין גוטע ריח פון דעם. זענען אויך פטור מן הריח, כ'מיין, ס'דא סתמיות וויאזוי טוען תשובה, אז מען טוט תשובה קען מען קומען. זאגט די הייליגע משנה, עולות במועד באות מן החולין, והשלמים מן המעשר. מען דארף ברענגען א עולה, מען דארף ברענגען מעשר, פאר יעדע יום טוב האט מען געדארפט האבן געלט אויף יום טוב, וואס איז די געלט אויף יום טוב? מען זאל קענען האבן צו קויפן בהמות, יעצט איז דא אידן וואס זענען זייער זייער מצומצם. ס'איז דא אידן, נישט אלע האבן אזעלכע אזויפיל געלט, פארשטייסט? מען דארף קענען פארשטיין א צווייטן, ס'איז דא מענטשן זענען מצומצם. על כל פנים, האט נישט גענוג געלט וואס אזויפיל קרבנות, איז וואס, עס שטייט דא אזוי, די שלמים וואס דו דארפסט ברענגען, ס'איז דא דריי קרבנות, עולות, חגיגה, און שלמי שמחה. פארוואס זאג איך דריי? ווייל דא אין די משנה טיילט זיך עס צו דריי. עס איז דא א וועג וואו מען דארף נישט ברענגען דריי, אויב דו האסט ווייניג עסערס איז גענוג די ביסל פלייש פון די חגיגה און שוין. אבער א גרעסערע משפחה קיין עין הרע, מען רעדט א גרעסערע משפחה מיינט מען ער גייט מיט אלע חתן כלה קינדער מיט די אייניקלעך, ס'איז ברוך השם ס'איז א ס'איז אזא גרויסע משפחה מיט אלעס, איז איין חגיגה נישט זיין גענוג פלייש פאר אלעמען, ברענגט אזא סארט מענטש א עולה, און מען ברענגט א חגיגה, און מען ברענגט שלמי שמחה. זאגט מען אים אזוי, די אלע איבריגע קרבנות פאר די פלייש, די שלמים האב איך נייעס פאר דיר, דו קענסט עס נעמען פון א קאסע, די קאסע פון מעשר שני געלט, דער מענטש האט א פעלד, און ער האט אפגעשיידט מעשר ראשון און מעשר שני, און ער האט אויסגעלעזט די תבואה, ער האט עס אריבערגעלייגט אויף געלט, וצהר את הכסף, די געלט האט ער געדארפט אראפברענגען אין ירושלים, גייט ער אין ירושלים מיט די געלט, און די מעשר שני געלט קויפט זיך אסאך בהמות, שלמים בהמות, שלמי שמחה בהמות, איז די שלמים'ס. קויפט ער פון מעשר שני געלט. זאגט ער, די עולת ראיה, די עולת ראיה אויך? ניין, עולת ראיה זענען פרטישע געלט. פרטישע, דאס שטייט עולות במועד באות מן החולין, והשלמים קענסטו קויפן מן המעשר. זאגט די משנה יום טוב הראשון של פסח, וואס די ווערטער דארף מען טייטשן אנדערש ווי די לשון קודש, דחגיגה. נאך ווי טייטשט מען די ווערטער יום טוב ראשון של פסח? דחגיגה. איז פארוואס שטייט די ווערטער יום טוב ראשון של פסח? ווייל מען מיינט צו זאגן די חגיגה פון יום טוב ראשון של פסח. פארוואס פונקט די חגיגה? די גמרא רעדט וועגן דעם. אבער ס'מיינט צו זאגן די חגיגה, די חגיגה פון יום טוב איז בית שמאי אומרים מן החולין ובית הלל אומרים מן המעשר. קומט אויס אז די משנה איז מורא'דיג מסודר. ס'איז דא דריי קרבנות, און די דריי קרבנות האבן זייער קלארע דינים. די עולה איז זיכער מן החולין, די שלמי שמחה איז זיכער מן מעשר שני געלט, און די און די חגיגה איז א מחלוקת בית שמאי און בית הלל. זייער זייער מסודר. מ'רעדט וועגן אלע ימים טובים. אלע חגיגות איז א מחלוקת בית שמאי און בית הלל. מ'וועט זען אין די גמרא אז אפילו בית הלל זאגט מ'קען עס נעמען פון מעשר שני געלט, מיינט עס נישט די גאנצע בהמה, נאר ס'מיינט אז מ'קען מצרף זיין אביסל מעשר שני געלט און אביסל אייגענע געלט מ'וועט באלד זען בסייעתא דשמיא דף ח' זאגט דאס איז אין דף ח'. חגיגה איז א ספעציעלע איז א ספעציעלע קרבן א נייע חיוב ווי שפריצן די בלוט ווילסטו וויסן? מען שפריצט די בלוט אזוי ווי אזוי ווי א שלמים אבער חגיגה האט אנדערע דינים חגיגה מעגסטו נאר מצרף זיין מעשר לויט בית הלל און בית שמאי דארף דאס אינגאנצן זיין מן החולין און שלמי שמחה מעג ער קויפן אינגאנצן מן החולין מן המעשר שני ס'איז א שלמים חגיגה איז א שלמים זאגט די הייליגע משנה ישראל יוצאין ידי חובתם בנדרים ונדבות ובמעשר בהמה דאס הייסט אז דער דאס וואס מ'האט געזאגט אז שלמי שמחה קען מען קען מען נעמען נישט פון החולין, נישט דווקא פון מעשר שני געלט, נאר ס'דא נאך זאכן, דאס הייסט מען קען יוצא זיין שלמי שמחה, לאמיר זאגן א מענטש איז געקומען מיט אנדערע שלמים, וואס ער האט געהאט א גאנצע מעשה מיט רב שייעלע, א גאנצע זאך האט מנדב געווען אז אויב ער וועט האבן א נס גייט ער ברענגען א שלמים פארן אייבערשטן, אמאל פלעגט מען מנדב זיין פארן אייבערשטן, איז ער האט געזאגט ער גייט ברענגען א שלמים. איז יעצט איז ער געקומען מיטן אלטן שלמים, ס'האט גארנישט נאך די גאנצע מעשה, איז ער קען דאס נוצן פאר שלמי שמחה, דאס איז נאך א זאך, ער קען עס נוצן פאר שלמי שמחה, און און אפילו א תודה מיט די אלע זאכן, מען קען עס נוצן פאר שלמי שמחה, בנדרים ובנדבות, ובמעשר בהמה, זאגט די משנה, א מענטש וואס האט געהאט מעשר בהמה די צענטע, דאס קען נוצן פאר שלמי שמחה, כהנים האבן נאך אפשרויות, ווייל א כהן האט בחטאות ואשמות, דאס הייסט אזוי, יענעם זינדיגן, אזוי ווי די חברה קדישא מאכט געלט פון באגראבן, דאס הייסט אזוי, די כהן קומט ארויף, ער ווייסט ער גייט האבן שלמי שמחה, ווי גייסטו האבן שלמי שמחה? איך קען מיינע שכנים, און עס איז דא גענוג חטאות ואשמות, און די מוזן דאך געבן חזה ושוק, דארפן דאך געבן פאר די כהנים, איז קען ער דאס נוצן, ובבכור. אנטשולדיגט, חזה ושוק גיט מען ביי אנדערע, ביי חטאות ואשמות איז די גאנצע, די גאנצע בשר גייט פאר, גייט פאר די כהנים. כהנים ביי חטאות ואשמות, פשוט פשוט כפשוטו. אויב די גוים זענען געווען מחויב, איז דא בשר לשובע, דאס איז זייער שלמי שמחה. יענעמס, דאס איז יענעמס חטא און זיין שמחה. עס איז. בבכור, שפעטער בכור איז א מתנת כהונה, און חוץ פון דעם ובחזה ושוק, דאס הייסט אז מענטשן ברענגען שלמים, מוזן זיי געבן חזה ושוק פאר דעם כהן, איז די אלע איז די כהנים האבן געהאט גענוג און נאך, גענוג און נאך שלמי שמחות וואס זיי האבן געקענט, פשוט דאס אליין פון די אלע עולי רגלים. די חטאות ואשמות איז נאר, אה, האבן זיי נישט געקענט ברענגען פאר די קינדער מיט די אלעס, די שאלים בניהם. יא, די חטאות ואשמות זיי דארפן עסן נישט אין ירושלים. חזה ושוק קענסט זיך ארויסנעמען. בכור, נאר ביז אין גאנץ ירושלים. אבל לא בעופות לא במנחות. יא. עופות מיט מנחות קען מען נישט יוצא זיין שאין שובע אלא בבשר בהמה, מ'וועט ארויסלערנען די גמרא. איז די לעצטע שטיקל משנה איז געווען פשוט ארויסצוברענגען אז שלמי שמחה די משנה איז געווען זייער א מסורה'דיגע משנה, עולת ראיה, שלמי שמחה מיט חגיגה. שלמי שמחה וואס גלייך אן די משנה האט געזאגט מען קען פון מעשר שני געלט קויפן, דער שלמי שמחה האט א גאנצע הרחבה, פשוט אסאך אפשריות, וויבאלד א שלמי שמחה קענסטו נוצן וואס דאס איז, אויב ס'איז בשר קדשים קענסטו עס נוצן. אין שמחה אלא בשר בהמה, יא אוודאי, אוודאי דאס איז די ריכטיגע גירסא. יא אוודאי אוודאי. בזמן הבית האט עס געמוזט זיין קדשים. יא ס'איז דא א גאנצע נושא צו היינטיגע צייטן איז אויך אין שמחה אלא בבשר שאגת אריה ס'איז א גאנצע סוגיא אבער בזמן הבית האט עס געמוזט זיין בבשר קדשים. מ'לערנט עס אין א פסוק. זאגט די הייליגע גמרא אלא עולות במועד הוא דבאות מן החולין ערשט פרעגט די גמרא א שווערע שאלה וואס מיינט די ווארט במועד? עולות במועד באות מן החולין. עס דארף שטיין אזוי, עולות באות מן החולין, ושלמים מן המיסה. וואס איז די ווארט במועד? עולות במועד, מועד מיינט די ערשטע טאג יום טוב. עולות במועד הוא דבאות מן החולין, הא ביום טוב, ס'איז פארקערט, מועד מיינט חול המועד. הא ביום טוב, אויב דו ברענגסט עס די ערשטע טאג, דעמאלטס קענסטו עס ברענגען מן המיסה. אמאי, דבר שבחובה הוא, וכל דבר שבחובה אינו בא אלא מן החולין. דאס הייסט, די גאנצע משנה, און שפעטער וועלן מיר זען אין די גמרא אויך, איז אלץ געבויט אויף איין יסוד. אז דא א משנה אין מסכת מנחות, און די גמרא דף ח' וועט ברענגען א לימוד צו דעם דא אונז בדף ח', אז א זאך וואס דו דארפסט ברענגען א דבר שבחובה, מוזטו נעמען פון דיין אייגענע געלט. דו האסט א חיוב צו ברענגען א קרבן, קענסט עס נישט יוצא זיין מיט א צווייטע זאך. דארפסט ארויס נעמען אייגן נייע געלט פון דיינע געלט און מיט דעם זאלסטו נוצן. עולה איז א חיוב, חגיגה איז א חיוב. שלמי שמחה איז נישט קיין חיוב, ווייל בעצם אויב דו וואלסט געהאט גענוג פלייש פון די חגיגה וואלט עס געווען גענוג. אבער עולה איז א נייע חיוב אויף דיר, קענסט נישט נוצן יענעמ'ס געלט. יענעמ'ס געלט מיינט מעשר שני געלט איז נישט איז נישט געלט וואס דו קענסט עס נוצן, דארפסט נוצן פון חולין'דיגע געלט. דבר שבחובה דארף קומען פון חולין. אין הלכות פורים ברענגט די מגן אברהם בשם די של"ה הקדוש. אז מתנות לאביונים טאר מען נישט נעמען פון מעשר געלט. יא, די בסיס פון מתנות לאביונים. פארוואס? ווייל דבר שבחובה אינו בא אלא מן החולין. קען נישט יוצא זיין, איך האב גענומען געלט וואס דארף סיי ווי סיי געבן, און די געלט וואס דארף סיי ווי סיי געבן, דאס נוץ איך אויף מתנות לאביונים. דאס קען מען נישט מאכן, דאס איז די זעלבע יסוד. עולה צרויה מיט שלמי חגיגה און נישט מיט עפעס וואס דאס דארף סיי ווי סיי. שלמי שמחה געזונטערהייט. איז דאס איז עולה צרויה וחגיגה. חגיגה מ'וועט באלד זען מחלוקת בית שמאי בית הלל וועט מען פארשטיין וואס די מחלוקת איז דאס איז דף ח' אבער די שאלה איז אז עולות קען מען נישט ברענגען מן המיסה ווייל ס'איז א דבר שבחובה און וואס איז די חילוק צו דו ברענגסט עס די ערשטע טאג יום טוב צו דו ברענגסט עס חול המועד דער יסוד איז נישטא קיין שום נפקא מינה צווישן די ערשטע טאג מיט חול המועד דאס איז די גמרא'ס קשיא גייט אריין די גמרא און די גמרא זאגט וכי תימא ס'דא א צד אז קען זיין די ווארט במועד איז א נייער דין עס איז ברמז, וויל מען דא זאגן נאך א דין, אז וכי תימא הא קא משמע לן, די סיבה וואס עס שטייט די ווארט במועד אין די משנה, ווייל ס'קומט אונז לערנען, דעולות במועד באות ביום טוב אינן באות. אפשר די משנה וויל אונז דערציילן, אז מען קען בכלל נישט ברענגען די עולות יום טוב, צוליב א אנדערע סיבה. פאר דעם גיבט עס אזא, די משנה גיבט עס אזא זאג. עולות וואס דו קענסט נאר ברענגען במועד, סיי ווי סיי, צוליב א אנדערע סיבה, זאלסטו וויסן אז באות מן החולין. אפשר דאס די פשט? פרעגט אבער די גמרא, פארוואס זאל מען נישט מעגן ברענגען א עולה ביום טוב? ווייל ס'איז נישט קיין אוכל נפש. דאס הייסט אזוי, מען מעג עובר זיין אויף די מלאכות פון די ל"ט מלאכות באופן וואס איז אוכל נפש, באופן וואס איז פון די גדרי הלכות וואס שטייט אין מסכת ביצה. שעכטן א בהמה צו עסן פלייש מעג מען יום טוב. פארוואס? ווייל ס'איז אוכל נפש. אבער א עולה איז נישטא קיין שום פלייש, אלץ גייט לגבוה. איז קען זיין די משנה האט געהאלטן אז עולה צרויה קען מען נישט ברענגען די ערשטע טאג יום טוב, מ'מוז עס ברענגען בהשלמה. יעדן יום טוב דארף מען ברענגען דעם עולה די צווייטע טאג. פארוואס? ווייל מ'קען עס נישט ברענגען די, האסט געברענגט די עולה, אבער שעכטן דעם עולה מוז מען ווארטן ביז אויף מארגן. זאגט די גמרא אויב דו זאגן אז דאס מיינט די משנה, עט אויסקומען די משנה גייט ווי בית שמאי, נישט געשמאק, ס'איז לא כהלכתא כמאן כבית שמאי, ווייל ס'איז דאך א מחלוקת אין מסכת ביצה נאר בית שמאי האלט אזוי דתנן, בית שמאי אומרים, מביאין שלמים ואין סומכין עליהם, מען מעג ברענגען נאר שלמים, זענען אפילו די שלמים טאר מען נישט מאכן קיין סמיכה, ווייל בית שמאי האט געהאלטן אז מאכן סמיכה אויף א קרבן הייסט השתמשות בבעלי חיים וואס איז אסור ביום טוב. און נאך א זאך האלט בית שמאי אז עולות קען מען בכלל נישט ברענגען, אבל לא עולות. ווייל עס איז נישט קיין חלק פון אוכל נפש, שטייט לכם, מיינט מען לכם ולא לגבוה. בית הלל אומרים מביאין שלמים ועולות, ווייל בית הלל האט געדרשנט די פסוקים אויף א אנדערע סארט אופן, אז היות אז דאס איז דער זמן, איז אויב אזוי דארף מען עס ברענגען יעצט. עס איז א זמן קבוע, עולת ראיה, דארפסט עס ברענגען יעצט. אפילו עס איז יום טוב, האסט עס, בסדר, עס ווערט נתרבה אפילו עס איז נישט קיין אוכל נפש. וסומכין עליהם נאך א מחלוקת וואס ער האט מיט בית שמאי אז היות מ'קען ברענגען דעם קרבן איז נכלל דעם היתר פון דעם קרבן אויך צו מאכן סמיכה. איז אויב דו ווילסט וועלן אפטייטשן אונזער משנה אז אונזער משנה האלט אז עולות קען מען נאר ברענגען חול המועד, עולת ראיה טאר מען נישט ברענגען די ערשטע טאג יום טוב איז נישט געשמאק אז אונזער משנה גייט ווי בית שמאי, ווערט ווייטער נאכאמאל שווער וואס איז במועד, ענטפערט די גמרא חסורי מחסרא והכי קתני, אונזער משנה פעלט א שורה מען דארף עס צולייגן, עולות נדרים ונדבות במועד באות ביום טוב אינן באות, די תנא פון די משנה האלט אז שיטת בית הלל וואס איז מתיר עולות ביום טוב אליין די ערשטע טאג איז אויך נאר עולת ראיה. סתם א מענטש וויל ברענגען א עולה, דאס איז נישט אויף יום טוב ווייל ס'איז חילול יום טוב. איז די משנה לויט די נייע גירסא מיט די חסורי מחסרא זאגט אזוי, א מענטש וואס איז געקומען אין בית המקדש מיט עולות פון נדרים ונדבות, איז עס זיכער נאר במועד. ביום טוב אינן באות. שפעטער זאגט די משנה ועולת ראיה. מ'איז בא אפילו ביום טוב פארוואס? ווייל ער איז אנדערש, ער איז מצד דעם יום טוב, דאס איז זיין זמן, אפילו ס'איז דא תשלומים, אבער תשלומים איז שוין נאר תשלומים, די עיקר זמן איז דער ערשטער טאג. וכשהיא באה, און ווען דו ברענגסט דעם עולת ראיה אין דעם יום טוב אליין, ווען דו ברענגסט אים, אינה באה אלא מן החולין, ובית שמאי ובית הלל באין אף מן המעשר, וחגיגת יום טוב ראשון של פסח, בית שמאי אומרים מן החולין ובית הלל אומרים מן המעשר. דאס הייסט, דאס איז די, דאס איז די צורה פון די חסורי מחצה, מ'האט צוגעלייגט צוויי שורות אין די משנה אז אז ס'זאל קענען שטימען. יא, דאס הייסט אז בעצם דבר שבחובה קענסטו נישט ברענגען, אבער אבער בית הלל האלט אז חגיגה איז א יוצא מן הכלל אז מ'קען אים אריינמישן מיט חולין מ'וועט זען באלד וואס די חשבון פון דעם. יא. רשי זאגט דא דיבור המתחיל אין וכשהיא באה אינה באה אלא מן החולין והכא לא מצי לאיפלוגי ולמימר טופל מעות מעשר עמהן. רשי זאגט, האסט מיר יעצט געגעבן א דערמאן אז ביי ביי חגיגה קען מען לייגן מעשר שני מיט מעות חולין. אפשר זאל מאכן די פלאן אויך ביי א עולה, ס'איז א חובה, איז זיך לייגן אביסל חולין געלט און אביסל מעשר שני געלט. איז אויף דעם זאגט רשי אז דאס קען מען נאר טון ביי א זאך וואס האט אסאך מענטשן וואס זיי עסן, און מען קען נישט ברענגען אלע מן החולין, ס'איז שווער, אבער עולה וואס א מענטש קען ברענגען א עולה מיט ווינציג געלט, האט מען נישט געוואלט מטריח זיין צו ברענגען א גרויסע מיט אריינמישן אנדערע געלט, ברענג א קליינטשיגע. אה, פשט איז אזוי, אבער ביי חגיגה קען זיין א מענטש דארף האבן אסאך. פאר דעם האט מען געזאגט א היתר, א קולא, אז ער זאל קענען אריינמישן אביסל, אביסל מעשר שני געלט, ווייל ער האט נישט קיין ברירה. דאס וועט מען בעסער פארשטיין ווען מ'וועט לערנען די סוגיא פון טבילה, פארשטיין ווען קען מען דאס מאכן ווען נישט, אבער על כל פנים רשי זאגט עס, תניא נמי הכי, עולות ונדרים ונדבות במועד באות וביום טוב אינן באות. נדרים ונדבות האלט בית הלל לויט די ברייתא לויט די גמרא, ס'איז דא נאך א שיטה אין ביצה, אבער אונזער שיטה האלט בדעת בית הלל, אז נדרים ונדבות האלט אפילו בית הלל מ'קען נישט, וואס דארפסטו עס ברענגען היינט, ברענג עס חול המועד. ועולת ראיה באה אפילו ביום טוב, ווייל ס'איז די זמן, די עיקר זמן די ערשטע טאג, וכשהיא באה, יעצט אז דו ברענגסט שוין א עולת ראיה, ס'איז א חובה, איז אינה באה אלא מן החולין. חובה מוזטו ברענגען בחולין, בית שמאי ובית הלל באין אף מן המעשר, יא, ווייל ס'איז בכלל נישט חובה, וחגיגת יום טוב ראשון של פסח, איז בית שמאי אומרים מן החולין, ובית הלל אומרים מן המעשר. יא. זאגט די גמרא, מאי שנא, נאך איין פרט, פארוואס האט די משנה זיך אויסגעדריקט מיט די ווערטער חגיגת יום טוב ראשון של פסח? מאי שנא חגיגת יום טוב ראשון של פסח? זאג חגיגה. ס'איז נישט מובן פארוואס די משנה דערמאנט פסח. אמר רב אשי, הא קא משמע לן חגיגת חמשה עשר אין, חגיגת ארבעה עשר לא. פסח האט מען געוואלט ארויסברענגען איין נקודה, אוודאי רעדט מען וועגן אלע חגיגות, נאר פסח איז דא א מושג אז מען ברענגט אויך חגיגת ארבעה עשר כדי מען זאל עסן די פסח על השובע, פלעגט מען מקריב זיין א חגיגה י ד אז פסח ביינאכט זאל מען עסן אביסל פלייש פאר מען עסט די קרבן פסח. איז מען וויל זאגן אז יענע חגיגה קענסטו יא ברענגען פון מעשר שני, מיר גייען אריבער ח' עמוד א', אלמא קסבר חגיגת ארבעה עשר לאו דאורייתא. דאס דאס איז די נקודה פון אונזער משנה. מען רעדט וועגן אלע חגיגות, מען וויל זאגן אז דער פסח איז רעדט מען וועגן די חגיגה פון ט ו, יום טוב ראשון של פסח, נישט די חגיגה פון די י ד, די חגיגה פון די י ד איז נאר א צוגעלייגטע זאך. און ס'איז באמת א מחלוקת אין מסכת פסחים. ס'איז באמת א מחלוקת. מיר גייען דא, בית הלל האלט ווי די תנא אין מסכת פסחים וואס האלט אז ער ברענגט עס נאר אויב די, עס איז דארטן דא א לשון די משנה זאגט אז אינו נאר ווען ס'איז מועד און ווען די רשי זאגט און ווען ס'איז בחול. אויב ס'איז שבת ברענגט מען נישט קיין חגיגת י ד, ס'איז א זאך וואס איז נאר, איז מען נישט מחויב, אויב אזוי קענסטו ברענגען מן החולין. דער דיוק שטייט אין אונזער משנה מיטן זאגן די ווערטער יום טוב ראשון של פסח, אז די חגיגה רעדט מען נישט וועגן חגיגת י ד. לאמיר אפשטעלן דא.